kanin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaling na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada primero asin ikatulong Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga po sa satuyang mga paraan tabay. Welcome po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Siyempre hatod sa tuya agabos kang DTI Regional Office 5. Ngunyan po, Biyernes na naman. Kaya ibanan niyo po kami sa loob ng sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ika-third Friday na ngunyan kang bulan na Disyembre. Buda, iyon naman ini ang ultimong episode kan sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo ngunyan na taon. Kaya Merry Christmas sa tuyang mga paraan tabay. Merry Christmas sa gabos na mga naka-tune in ngunyan digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. So mga nag-aantabay po sa tuya sa radyo, yaon po kita sa 729 kHz sa Radyo DZGB na nahihiling man kita live sa Facebook pages kang DZGB News Online buda sa satuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ngunyan po sa pang-ultimong episode kan sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, syempre igwa kitang mga pang-ultimong mga ano ini anong apod ta ka ini mga instructions, mga guide no sa satuyang mga ka-consumer lalong-lalo na para sa satuyang ligtas, matuninong asin maugmang pagselebrar kang Christmas asin kang bagong taon. Ano po? So ngunyan syempre ang makakaiba ta ang samuyang head ng Consumer Protection Division, si Sir Ruben Sombon, para mag-urolay-ulay kita, ngunyan para maging, sabi ko nga ni kasubago, ang satuyang wish, ang satuyang dream ngunyan na taon na magkaigwa kita kiligtas asin matuninong na pagselebrar kaining holiday season. So, maray na aga, Sir Ben, batiun taan sa tuyang mga ka-consumer na nagaantabay ngunyan sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Yes, Ma'am Ben. Good morning. Merry Christmas sa gabos po na nakaantabay ngunyan na pagkaaga December 15, 2023. Ma'am Ben, Merry Christmas and sa gabos na pag-iriba ta dyan sa Radyo DCGB. Merry Christmas po sa tuya gabos, and sabi mo nga kanina, it will ini is last episode ta for this year. So hope to see you next year po. Ayan. So, ang aabangan na nindang programa ta sa masunod ng taon. Ano, Sir Ben? So, iyon na ini ang satuyang ultimong programa ngunyan na bulan, ang ngunyan na taon na 2023. Pa-shout out da sa satuyang mga paraantabay, nagdadangog sa tuya si Father Edramin, si Father Papoy, ayan. So, ini ang satuyang mga masugid na taga-antabay digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Sige nga, isa kong apod, pa-shout out da mo niya nag-message na sana. Okay, so Sir Ben, magayon na igwa pa kitang ultimong episode ngunyan bago mag-celebrar kaining holiday season para igwa kitang mga pagirumdom, hindi ko nasasaod kasi bago, pagirumdom sa satuyang mga consumer para maging ligtas ang sa indang selebrasyon kaining season. And syempre, igwa man kitang mga reminder sa mga kanegosyo ta, itong lalong-lalo na sa mga igwang mga SREs, itong ano nga na ito, service repair establishments, ano po? Asin, syempre, so mga ma-renew kang sa indang mga business names. So, yan po ang satuyang
pag-urulay-ulayan mo yan sa laog nin sarong oras. So, enot sa gabo, Sir Ben, syempre, mapuon mo na kita duman sa itong related sa holiday season, kung paano maging maugma asin matuninong ang pagselebrar ta kaining holiday season. So, syempre, yaon dyan. So, bakal ta kan sa tuyang mga panghanda sa Noche Buena, paano ta ito magibong so ito bagang daing mga rimalaso ano, so igwana baga kita, Sir Ben, na mga pinaluwas na bago ba ito, may bago kitang SRPs digdi sa mga Noche Buena products. So para igwasindang giya, ano tabi, Sir Ben, ang gusto mong ipaabot sa satuyang mga ka-consumer? Yes, Ma'am Bem. Regarding po dyan sa Noche Buena products, ang pinaluwas po kasatuyang ahensya, ito pong price guide sa nagkakapirang pigagamita, mga produkto po ini para sa Noche Buena products. Ang ibig po sabihin kaya, ini subad, kadalasan tang pigagamit, Ma'am Bem, yaon dyan sa spaghetti, suham, mga fruit cocktails natin, na pigagamit, panghanda sa Noche Buena natin. Speaking of Noche Buena, Ma'am Bem, ini po mga pagkaon bagay ni ano. So sa mahigot topic babantayan ta po, Ma'am Bem, ini sa mga expiration kayan kasi data mo sa mga kanina para maging ligtas and kaaya-aya sa tuyong pagselebrar kang Christmas. So kay puwan ta po ining bantayan ni apwera kay itong mga presyo na pigbabantayan ta as early as October, Ma'am Bem, nagpalo sa kita sa tuyong mga pag-iriba sa mga provincial offices para po mag-monitor kaning mga Noche Buena products. So kang November 7, nagpaluwas na po sa tuyang head office kaning price guide na pigaabot ka para po sa giya sa tuyang mga konsumidores sa pagbakal kaning mga Noche Buena products. Kung ikukumpara ta last year so presyo kaning mga Noche Buena products, siyempre of course igwa po ning pagbabago. Ang pagbabago diyan, Ma'am Bem, either na naglangkaw, nag-maintain or nagbaba sa presyo. So sa base sa pag-analyze na ka mga pinaluwas ko niya na presyo, talaga pong data na iwasan na nagkaigwaki paglalangkaw ini mga consumer products na sa tuyang nasambitan. So, ini naman pong mga paglangkaw na ini, Ma'am Ben, justified po yan. Hindi po nakaurong ka sa tuyang management ang mga manufacturers kaya mga Noche Buena products na kung saan hinilingta kung tama ba sa pinaluwas nilang presyo. Tama ba sa ipapaluwas ng presyo sa mga retailers natin? So with that, nagkaigwaki arrangement, Ma'am Ben, na okay, tama, justified naman because sa mga raw materials, naglangko sa presyo kasi ang ibang raw materials na imported. So, pero kita dependent sa presyo sa world market natin. And sa mga naging arrangement pa duman, Ma'am Ben, is nag-uyon sa mga manufacturers na until December 31, 2023, ini na po ang maging presyo ang mga Noche Buena products. So regardless kung magkaroon sabi tamo Christmas rush o low supply and demand, ini na po ang susundon tang price guide sa mga Noche Buena products natin. Ma'am Ben. Okay. Okay, oo. So, igwaman palang giraray, Sir Ben, na liit na paglangkaw kung ikumparata so presyo last year. Pero sabi mo nga ni, justified man ito, reasonable man so pag-increase ano po, kaya nganing igwasindang giya, kaipuhan nindang mahiling itong price guide ta, ano Sir Ben? Na pinaluwas ka na, igwa na kitang pinaluwas sa satuyang mga Facebook pages. Kung gusto ninda, pwede man ninda mahiling sa ano ito, Sir Ben, igwa kitang yaon ba iyan sa e-presyo? Sa website ta, Ma'am Ben, yaon. Sa website, okay, sa website. And so iba tang mga retailers, Ma'am Ben, talagang igwasin na kayan, may mga poster na pinaluwas regarding po dyan sa mga Noche Buena products nila. Ayan. Okay. Alam ko na. Nawala sa audio ko. Sir Ben, okay ako? Iyo, nadadagog ko ka tabi, Ma'am Ben. So, yun po, nganing magayon ang satuyang
pamakal, ang satuyang pag-shopping, kay puhan, igwasinda ka itong giya, buda, so ito baga Sir Ben na pirmita piga pa girumdom sa satuyang mga ka-consumer na bago dyan sa mga grocery stores o sa mga kung ano man ang tindahan na babakalan nila kainin mga Noche Buena products, mas maray na igwa na sindang listahan kang mga babakalon ninda na Sir Ben. Yes, Ma'am Bev. So, saruya sa mga tiktatota, mga consumer tips kung kita maduma sa satuyang suking tindahan na dapat igwa na kitang listahan. And sa listahan ta, pwede ta ikumpara sa presyo di sa supig paluwas ng price guide para pag dumani na Ma'am Bev sa mga suking nindang grocery or department stores, igwa na po sindang guide na inay sa presyo na pinaluwas ng Department of Trade and Industry. Liwat Ma'am Bev, ang satuyang panawagan na dakol kitang pagpipilian na mga brands kang mga Noche Buena products. So, 200 plus na items ang iyaon dyan. So, let us always remember na ang pag-celebrate natin ng Christmas is pig-andaman ta so pag abot liwat ka sa tuyang Oo, so Jesus pag-celebrate ka sa tuyang ano ba, then let us always remember na ang paghanda ta sa Noche Buena, duman lang kita sa kaya ta. Baka duman lang so budget na nakano sa tuya. Ito lang ang iswak ta lang sa budget ta duman sa makakayanan ta. So para day masayang, and of course makaka-celebrate kita kang Christmas na maski paano igwa kitang handa sa satuyang mga lamesa na sakto duman sa budget na lang po, Ma'am. Tama. Maski baga sa anong bagay, dapat bago kita maggastos, bago kita magpasiring sa grocery, hilingon tango na su budget ta. Kasi diyan kita dai magkakaproblema kung aram tango na kung tira su budget ta. Ano, Sir Ben? Pero Yes, Ma'am Ben. ang maray Sir Ben kasi sabi mo nga ni itong mga presyo ngon dahil gari haloy-haloy man na panahon na dai man ki pag i-increase so ngon dahil sa mga dakulo ng mga factors so itong diit na paglangkaw kang ining mga presyo kay ining Noche Buena products igwaman na valid reason sa tuyang mga manufacturers. Tama, Ma'am Ben. So, pinagadalan man po sa iyan kasatuyang mga pag-iriba duman sa tuyang head office kung nata araw kini so big offer ng presyo. So, ang aram ta kayan, Ma'am Ben, talagang kung pwede lang na talagang hababa pa ang presyo kayan, talagang na-negotiate yan kasatuyang mga pag-iriba duman sa head office para sa kapakanan kasatuyang mga consumers. Aram taman po ngunyan na medyo talagang dipisi lang pagkabuhay baga sa mga pag-iriba ta na kay kuwantang proteksyonan ini mga consumers na ini. Protection kang consumers sa paagi kay ni pagbabantay tatakang presyo. Medyo ang iba kasi talagang pigbabash kita, Ma'am Ben, na warang pigigibo si DTI na nakatuko lang naman ng kamo diyan sa mga opisina nindo sa naka-aircon lang nga kamo. So ini po saro ini sa resulta kasatuyang pakikipagdialogo sa mga manufacturers para po sa protection kasatuyang mga consumers na maging affordable ining mga Noche Buena products natin. Pero tama ang Sir Ben, pero siyempre daita man baga maiwasan minsan may mga problemang na encounter during the transaction sa mga tindahan yaon kini kita para magdangog kan sa indang mga problema. Kaya open po ang samuyang linya sa Facebook page or sa Facebook page sa Messenger, pwede ka mo mag-chat kang mga problema nindong ma-encounter during kang sa indong mga pakikipag-transaction digdi sa tuyang mga establishments. Kaya open man giraray syempre ang linya ta. Pero pig-assure ta sinda Sir Ben na ining mga nangyayaring pag-increase reasonable ini
Kaya dai na kita Yes, masyado magpara iyon na talaga iyan ang panahon paipuhan ta na lang mag-adjust. yes, Ma'am Bem, tama po yan. Actually, kang before magpaluwas kaning price guide sa tuyang opisina, base sa monitoring ta kaning mga Nutrivena products, talagang alanggaw sa presyo. And pagluwas nga ni kaning price guide, so first week ang monitoring ta, after kayo magpaluwas kang price guide, talagang igwapang mga tindahan na alangkaw duman sa presyo, kumparado man sa price guide. So ang gini po ta kini Ma'am Bem, kinuha sa mga listahan kay ni mga retailers na nagtitinda na above duman sa price guide na pinaluwas. Then i-coordinate ako ini duman sa Consumer Protection Advocacy Bureau kasi ito yung opisina para po sa magkakanigong action na kung saan pig-apudan po ninda sa mga manufacturers ninda para po i-remind o sabihan itong mga distributors ninda, mga retailers ninda regarding sa price guide. Then after kayan Ma'am Bem na pagsubmita, nahilig ka talaga na dumana, nagsunod na po sa ibatang mga pag-iriba ding mga tindahan, ding sa Bicol Region kay itong price guide. Even yung sa ibang talagang nahiling ta na mas hababa duman sa presyo sa price guide ta. Sentimo lang ang kani ang diferensya Ma'am Bem, pero dako lang bagay na para man sa tuyang mga konsumidores. So, yan po asaro sa pigigibo kang sa tuyang ahensya na pagbabantay kani mga presyo. Na kung may nahiling o na notaran na halangkaw duman sa presyo kumpara sa price guide, kindly po makipag-coordinate, sabi ni Ma'am Bem kanina na idulog po sa muya ahensya sa pinakaharani nindong provincial office na kang DTI para po ma-actionan ta po yan. Kung wala po kamo, mayo po kamo na magtatabang po sa muya, demi po maubos yan na mga tindahan na nag-offer kaya ng mga Nutrivena products. Baka kasi data Ma'am Bem Pigano na nagbabantay kita sa presyo kang mga Nutrivena products. Baka pag hali, yawn may suditi ay balik sa dating presyo. So, yan po ang pigawasan ta. Anyway, huwag po kang mag-alala. Day man po yan, pigigibuding sa kuya. Yaw po ang DTI para po sa mahigot at pagbantay kaya ng mga presyong iyan. Ayan. Okay. So, maray, Sir Ben. Buda, ngunyan, halimbawa, so mga nakaantabay sa tuya, ngunyan, kung igwa ka mong mga gusto pang i-clear o ihapot, may mga concerns ka mo, pwede po ka mo mag-message sa Facebook page or digdi po sa number na 0999-883-1471. Ulitin ko po 0999-883-1471. Kung iwa ka mong mga iba pang kahaputan. Ano po? Okay. So, yan, Sir Ben, ngayon na igwa na kitang mga pagirumdom naman sa sato yung mga ka-consumer. Pero, syempre, ngunyan, December 15, siguro may mga nagbabakal pa man Christmas lights, pandagdag sa indang mga decorations. So siguro Sir Ben, diit na lang po konting pagirumduman giraray sa mga itong mabarakal pa ki Christmas lights. Buda, ito bagang mga apod ka ito Sir Ben? So pang New Year na ito pigagamit usually so mga fireworks, paputok, pailaw. Paputok. Oo, so siguro isabay mo na po kung ano man ang sa tuya pang mga pagirumdom, karagdagang pagirumdom. Yes, Ma'am Bem. So, liwat po ang sa tuyang pagirumdum, Ma'am Bem, sa mga nagbabakal pa, naghahabol para sa pag-decorate kasi ng mga harong, yung mga pailaw na pigapunta. So, Christmas light na mahigot naman na pigbabantayan. So, good to share naman sa mga pag-iribata na wala pa po kita, Ma'am Bem, na na-issueang any violation regarding dyan po sa pagtitinda kini Christmas light. So, ang ibig po sabihin kayan, nag-epekto na. So, halitan ng kampanya sa mga retailers natin na they magtinda kini mga uncertified na mga Christmas lights. And of course, siguro itong mga consumers natin, sigurado ako, informed naman sila. So, ang pigahanap po talaga nila, Ma'am Bem, itong mga certified ng produkto. So, saan sa pigahanap ta, ang pigpapagirumdum ta sa mga mabakal pa mga Christmas lights. Ugaliun ta po na hanapon po itong markings, itong PS Mark logo kung locally manufactured ang Christmas light. Then, sa mga imported naman, ito pong Import Commodity Clearance Stickers or ICC stickers. So, yan po ang maging basiyanta para makasigurado kita na iyan ang mga Christmas lights na yan. Nag-agi po yan sa nagkakanigong testing
kang Bureau of Philippine Standards, kaya po igwa yan ang marka. So yan po ang basenta, yung mga markang yan, na safe po yan, quality and safe po gamiton iyan ang mga Christmas lights na yan. Di po kita magtangkilik again kay itong mga data na babasa ng mga Christmas lights na wala po siyang English translation, data aram kung ano ang yaon diyan, kung ano ang paano paggamit kayan. So kay puhan po malinaw man po, aside kay itong mambem na PS mark tapos ICC stickers, kay puhan malinaw diyan so instruction, so manual for instruction sa paggamit kaya na Christmas lights. Ano ba ang gagamiton natin na Christmas lights? Dapat man po nakakagyan mambem kung sa inhali yan, kung imported yan, kung country of manufacture, kung sisi ang importer kayan. Kasi sa kung may mga issue kita, nakigwa kita kireklamo, nakigwa kirimalaso sa paggamit at ang Christmas lights, may hahabulong pa kita manufacturer or importer kung imported din ang produkto niyan. So may traceability kita para mahabol ta po talaga, makuha ta po talaga sugat kung saan po talaga haliin ang Christmas lights na yan. Then, ang sarupan na pigihiling tamang itong sa labeling baga. So, Opo. if one ma-identify kung pang-indoor ba yan or pang-outdoor yan na Christmas light. So, paulit-ulit po kita mabel na pagsasabi tayo na ang Christmas light, duwang klase po yan. Sarong indoor, sarong outdoor. Opo. So, ang ibig sabihin po kaya, sa mga pang-indoor na Christmas lights, data po pwede gamiton outdoor. Pero sa mga outdoor, pwede ta po gamitin yan indoor. Kasi magkaiba po sa mga materials na ginamit kayan. Ang indoor na Christmas lights, ang ginamit kaya mga PVC lang. While itong mga outdoor, may mga rubber components siya, ma'am, para mga gasket. Para po pag nag-uran, they malalaog sa mga wirings. They po magkakigwaki aksidente na pwedeng idulot pag nagkigwaki araw ko yan. So, nakulang pong bagay. Yan na mahiling ta po yan. And, pangtulo na sasabi ta sa inda, itong pagdugtong kay ni mga Christmas lights. May nakakangko diyan sa sa label na kung pira lang ang pwede tang pirang sets lang ang pwede ta pagdugtungon. Kung sinabi diyan na talagang three sets of Christmas light lang ang pwede ta dugtungon, please po magsunod po kita kayan. Sundon ta po yan. Then na po kita mag-go beyond diyan sa number na recommend ka manufacturer. Sa DTI, Ma'am Ben, through yung Bureau of Philippine Standards natin. Ang recommended lang talaga is only up to 3 sets na Christmas lights. So yan po ang permita tatawang diin pag kita nagkakaigwa ki mga orientation seminars sa tuyang mga consumers. And ang pinaka-ultimo dyan, Ma'am Ben, data po hayaan ang mga Christmas lights na nakasindi overnight. So, though ang testing kayan talagang nakapigpapalaan talaga yan, Ma'am Bem, na pirande sa testing laboratory. Pero sa mga harutan na po, iba na po situation sa harutan kumpara naman sa mga testing laboratory. So, ang pig-recommend po ka Department of Trade Industry, kung maturog na po kita, palsakunta na po, yan ang Christmas lights natin. Ayan, iyan po, mas maray na ang nag-iingat kaysa mapiligruhan pa kita, lalong-lalo na ngunya na harani na ang Christmas season. So, mas maray na talaga ang nag-ingat manggiraray. Magsunod sa mga patanid, asin na siguraduhon ta na itong mga pigbabakal ta, itong mga sinabi ni Sir Ben na dapat hilingon ta talaga sa mga marka. Bawal magbakal or dai magbakal ka itong mga marka na dai nasasabutan. Itong mga ininchik, so mga ininchik. So mga pinalingking. Dapat kini iyan igwang English translation. Kaya dai na kita mag-patronize ka itong mga produkto na ipinagbabawal sa merkado. Kung igwa kitang mga mahiling pang mga arog ka ito, dahil po mag-alang-alang na i-report sa DTI o kung saan na harani sa Indo na pwede nindong i-report itong mga incidents na nahihiling nindong medyo pighiling nindong makaduda-duda. Okay. So, ayan po ang sa tuyang mga patanid. Duman naman, Sir Ben, sa fireworks. Tama ba? Fireworks ba ang term daan? Fireworks o sa mga paputok, paputok. Igwa iyan ng mga
ano ba iyan, Sir Ben? Philippine mead ba gabos iyan? Gabos iyan na mga paputok na available digi sa tuya. Gabos iyan ginibo digi sa Pilipinas. So dapat igwa iyan ng mga PS marks. Tama ba, Sir Ben? Tama, Ma'am Ben. Mm-mm. Apo. Pero, Oo. Sir Ben, di ba Kumpara naman iyan sa na... ano, Yes. kumpara naman sa Christmas light, Ma'am Ben, na maigwan ng ICC stickers. Opo. So, Na gusto kita sabihin, mahilig sa mga may mga Christmas light. imported na Christmas lights. Opo. Opo. Pero digi sa firecrackers at mga paputok tangon yan, mayo po, wara ning pig-issuean ng Department of Trade and Industry na ICC certificate sa mga importers kining kining Okay. paputok kasi bawal nga, pinababawal po yan. Sumailita lang po sa mga locally manufactured na mga firecrackers or fireworks po, Ma'am Ben. So, dapat gabos na yaon na mahiling ta na fireworks or mga paputok, dapat may PS marks. Ang generic na term baga, paputok paputok. Pero ining mga paputok na ini, Sir Ben, kung dai ako nasasala, gari igwa lang digding mga allowed kung anong mga klaseng paputok, buda igwang mga bawal, igwang mga mahigpit na pinagbabawal na mga paputok. So, Sir Ben, para sa satuyang mga paradangog, para sa kaaraman kan sa tuyang mga ka-consumer, ano sana itong mga paputok na allowed? Or ano itong mga paputok man na mahigpit na pinagbabawal? So, mga delikado baga, igwa ka iyan ng mga kaito inda kung iyo pangon yan. So, mga tigaapod na mga bawang, boy bawang, o ano nga ito? Small bawang. Mga triangulo, Ma'am Ben. Mga triangulo. So, Oh. igwa ka ayan, sige Dr. Sir Ben, please educate Sige. our consumers. Inutot Ma'am Ben, inutot space sabi mo mga allowed na firecrackers Oo, sa and mga pyrotechnics allowed. dito sa tuya. Oo. So ang yaon dito sa tuya na allowed, ang allowed lang sa mga bawang, pero small bawang yan. Bawang. Tama ka, bawang. Tapos so baby rocket, baby kasi baby. Sa ibig sabihin, sa lang siya. And small triangulo. Kung nadugay yung mabab na triangle ba? Small triangle. Triangle. So, pagsindihan. Yan. So pulling of strings, pwede yan. So pigbubutong tabak, itong mga aki pa kita na may PC siya. Napunta kaya. Paper cups, so mga sa mga quitis, allowed po yan. Sa mga sparklers, allowed. Ang local term ta kini, so siri-siri baga. Ma'am Ben, kung so nagkawat ka kaya kansaday ka pa, so siri-siri na pigapod, so sparklers. So, Pigasin halaba diyan na na pula. may tugod na. Halaba. May tugod na gari nasa stick baga. Sparklers ang apod ta kaya. Luces, fountain, na pigapod ta, Roman candle, mga trumpilyo, mga whistle device, tapos allowed yan, gabos. Allowed yan, allowed. So, digdi kita sa mga sa mga day allowed. Day pigatugutan. Actually kang Sinturon ni Judas. Judas, ano ba ito? Tama? Ikaw mga kailan? Judas Belt. Judas Belt. Judas Belt ang apod ka kaya. Ini po speak ban ini ka Tinagalog ko ba, bawal talaga ni kang PNP na mga paputok na ni kasi ini sunod kakausa ka mga aksidente baga Ma'am Ben na napuputo siguro mo ita masabat kita kang New Year may makulog kita asaray kung makulog lang paano kung kulang na si muro mo di ka na pwede pwede magbilang na so fingers mo 1 to 10, baka 8 na lang yan o siyam may kabanga. So yan po ang likayan ta together with PMP, DOH, Bureau of Fire Protection para po sa mahigot na pagbati talaga ni Ma'am. Bako kayo karong baga Ma'am mga mapaputo ka. Kasi tradisyon ta na sa tuya kasi tradisyon na kang Pilipinas ang pag-celebrate niya to na iguang paputo kasi pang daw yan panghali kay itong mga bad spirit or any elements na pang dimalas niya matanggal kay mapaputo kita o mapailaw kita. So they tabang po giraray salang-alang so kaligtasan kan sa tuyang nagagamit kaya. Lalong-lalo na pag New Year Eve baga Ma'am Ben day na mga maugmahong kita party digdi party duman nagiirinom talagang na kita sa
So, mabuyo kita mag-celebrate kay pag-abot kang alas 12. Ang iba talaga sa tuya, medyo nakainom na. So, nasa influence na kang liquor. So, ang tendency sa kaugmahan, mapaputok, yan. Then yan na po na, ano siguro, because of mga reflexes niya, then na kaya, imbis nang itapok, so sigarilyo siguro, ang natapok niya, ang itapok niya sa sigarilyo, rather. Ang yaw sa kamot niya, sa paputok. So, magkakaigwa yan dako lang aksidentes to yung mga pag-iriba. So, ini po, so pag-iwasan tamang ben. Kaya ini pigbabawal ini mga paputok na ini kang PNP. So, yaon dyan, so, atomic bomb. Mamben, nandang mo yan, so atomic bomb. Atomic bomb na triangulo. Super lolo. Super lolo. So, super lolo. So sabi mo, so dakula sa triangulo. Super lolo da nga pod kayan. Kung may super lolo, ikaw pang lolo thunder. Mamben. Duwang lolo. Super lolo, lolo thunder. Pinagbabawal po yan. Giant bawang. Suplapla na pigapunta. Watusi, mambe mo, di ba? Watusi, very familiar sa tuya yan na watusi nini. Bawal iyan, Sir Ben? Bawal po ini kasi very toxic po siya, ma'am. Pag na aksidente na amil tao na natulunta, talagang very toxic po ini, kaya pinagbabawal po yan na watusi na yan. Kita ba, kito mahihilig kaya sa raday pag kita sindi sa lanop, tapos minsan nagpapasikat pa, pig ano yan, pig lulugo. Iyan ang hindi ko nahihiling sa mga kaakian. Watusi. Bawal pala na yan. Bawal yan. Sa mga hayop talaga bawal yan. Lalo na pag naktuka iyan kasi ito yung mga manok, kung talaga? alagang manok. Didispedo ko, mambemang sa ito yung mga manok. Yan. Watusi. Pillbox, 5-star. So, ining-kwiton, de kuwara ining-kwiton, mambe, baka kung pamilyar ka ining-kwiton nini. 5-star, bawal yan. Giant whistle, bawal. So Judas belt na large, mambe mo, may Judas belt kasing large, may Judas belt ata na small. Pag may large, may small. So Judas belt na large, pinagbabawal po talaga yan. Boga, so yan. Hindi ko pa anada mo. Boga na yan. Bago yan. Boga, so gari, ano lang ini mambe, so fabricated lang ini na mga gari kurkan yun baga na made of PVC ata, then kakaganyang kay mga ang pang fuel nila dyan, so sa lighter na bako man sa butong, Sir Ben? Bako man butong? Ang butong gas ang piga ang ano yan. So kay itong panamba, so traditional ka na butong na kanyo na yan day man siya nakalista digdi ining boga. So pagkakarang mali mo dyan sa minsan sa mga aki igwa kay na nagkakarawat sinda gamit ining boga. So bawal po yan. Piccolo, mamben, Armin Piccolo, so pigasindihan man. Iyo. Goodbye Philippines, so yaw digdi Goodbye Earth. Isus! Igwa pang tuloy ning Goodbye, mamben. Mga makatakot ang mga ngaran ni Sir Ben. Oo, Goodbye Bading. Digdi, Di kayo tuloy pong Goodbye ini, Goodbye Philippines, Goodbye Earth, Goodbye Bading. So halipin sa PNP na mamben na mga listahan. So Sir Ben, pag abot sa enforcement, si PNP na ang bahala. Mambel, sa pinagbabawal. Sa pinagbabawal ngayon ng mga park clubs na si PNP po ang nagbabantay sa kayan. Kita po ang pigbabantayan tayo itong mga wara ning marka, na wara mga PS mark na mga paputok na na-identify ta kanina. So allowed lang. So, kay po. So, ini mambel sa mga listahan ka mga bawal ha. Actually, mambel, sa ini yan makukuha, Sir Ben, kung halimbawa pwede tang i-refer giraray sa inda, naka-publish man kayo sa satuyang mga websites. So, kung anong mga online platforms. Nagpapalos makita ka na ang DTI kay tumalista ka mga PS mark licenses na mga manufacturers kaning mga firecrackers na ni. Actually, noted man na ang Bukawi, Bulacan ang yaw naman. So, mga manufacturers kan sa tuyang mga firecrackers. So, the last time na nakigwa kita ki Hururon together with kito mga Camarines Sur firecrackers retailers together with PNP, Bureau of Fire and the LGU kang Camarines Sur, mga LGUs kang Camarines Sur. Nakigwa kita ki dialogue. So, dumanta na isiyan, Ma'am Ben, talagang as early as
September ata, kundi ko nasala, or September. At talaga nag-order na sila duman sa Bukawi, kaya mga ititinda nila na mga firecrackers na ni. So, pero as early as August man, nagtaon naman sa inda ki orientation ang PNP regarding dito sa safety seminars na pikakandak sa inda. Okay. So, yan po, ang saro sa pighagad duman actually, ma'am, pang mga firecrackers retailers, na dapat sana, sabi kapag talk duman, sana yaon mga sa DTI duman sa pagtaw sa mga kang safety seminar para as early as August. Arami na, so ano itong mga firecrackers na pwede tang ibenta. So, yan po, kinuha po ito, Ma'am Ben, na issue para po makikipag-coordinate po kita sa PNP sa 2024 para po pag nag-conduct sila kang safety seminar, kasabay naman po sa technical regulation kaya ni mga firecrackers na ikakandak na dumasenda para po sarabay po kita, malinaw din po sa inda ining mga rules and regulations sa pagtitinda o paano sa mga tamang mga firecrackers na dapat lang ninda itinda. So, yan po susaro sa mga napag-agrihan din, Ma'am Ben. And, ang LGU po, mahigot man dyan, na, di ba, mahiling ta dyan, Ma'am Ben, na igwang mga designated lang na mga tindahan kayo ng mga firecrackers. Igwang man sila mga designated na kung saan pwede magpaputok para po maiwasan tanin ng mga aksidente. Kung nahiling ta sa study, Ma'am Ben, kang 20 na taon 2023 kumpara sa 2022 talagang may pagbaba so bilang na kang mga na didiskweldo according sa DOH na so saruin na sa mga siguro sa mga suspekto kanang mahigot na pagkikipag-coordinate ng iba-ibang agency sa tamang paggamit kini mga firecrackers na nito. So, pag-celebrate niya to kang New Year. Okay, oo. So sana pinapangagi taman na daiman lugod na ki mga mangyaring mga peligro o aksidente manunungod sa paggamit kay ini mga firecrackers, no? Kasi syempre daiman baga yan maiwasan na igwa magiraray na nakakalusot Sir Ben na ining mga pinagbabawal. May mga talagang nakakalusot manggiraray na nagiging available manggiraray ini sa mga minsan pati nga na sa mga Sir Ben, sa mga anong apod ka ini sidewalk. Iyan baga, Yes. lalo na pagharani na ang New Year, yarao na yan sa mga sidewalk. Oo, kaya Correct. siguro talaga ang medyo may nakaini ang sa tuyang mga partners sa local government units, no. Syempre kaiba ang PNP. Yes, ma'am. Actually, iba na sabi nila na mahigot man na silang gigibon na pagbantay dili sa mga para tienda kini mga firecrackers na ni. Sarap pa duman sa mga restriction na piganinda is bawal magpabakal kini mga paputok nini sa mga minor. Lalo na sa mga minor. So, saro yan sa napag-agrihan duman na talagang pinababawal sa mga minor. Paano nga sir pag sinugo lang nga kang ama nagbakal, di pwede kasi minor nga, di pwede siyang pabakalan. Pareho man sa naan kang bawal man magpabakal kisigarilyo sa minor. So, ini man na mga paputok na ini mga firecrackers, bawal man falan magpabakal sa minor. Yan. Okay. So, sana mag-cooperar kita, Gabos, para maging ligtas asin matuninong ang sa tuyang selebrasyon kang Pasko asin bagong taon, no? Okay. So Sir Ben, no, siguro naihirasta naman so sa tuyang mga dagdag na pagirumdom sa tuyang mga ka-consumers, no? Manunungod digdi sa pamamakal kaining mga Christmas lights, mga firecrackers asin itong mga giya ta sa pagbakal ninda kay itong mga Noche Buena products. So maiba naman kita Sir Ben, December na bagangon yan, December. So syempre, so sa tuyang mga negosyante, base sa tuyang experience, history tells us na pag maabot na ang bulan na Enero, yaon dyan so pagdaragsaan kang mga ma-renew
uma-apply ki mga business names, no? So siguro para din sa indang impormasyon, 'di ba, kang effective day ko sure August ba ya ito. So naging effective na so sa tuyang 100% online registration, pati renewal. So ngunyan Sir Ben, na maabot na ang 2024, inaasahan ta naman na kadakol naman ang ma-renew o ma-apply kay mga business names. As in, syempre, itong mga SREs, kaipuhan talaga nila mag-renew yearly, ano? Yearly talaga ito kaipuhan. At least ining business name, every 5 years ang renewal. Kuda, so mga bago, kadaklan ka iyan, nagaristro January man in time for their application man kang sa indang mga business permit sa mga local government units. So igwa ka Sir Ben na gustong ipaabot po sa indangon yan para igwa na sindang guide or information nganing dai na sinda mabuyo sa indang mga transactions manunungod sa pag-establish kang sa indang mga negosyo. Yes, Ma'am Bem. So, sa liwat po, ang samuya pong manawagan ulit na nagdadango niya ng mga business establishment. Pakisiiri po kasi yung mga business name registration. So, DTI business name registration. Kasi 5 years yan. Baka due for renewal na siya. Ma-renew kita kasi ito yung mga mayor's permit kay po. So, DTI taman, updated man yan. Dapat kung due for renewal, ipa-renew na po siya. So, mangyari lamang po na makisiiri pa sa mga business registration kung expired na siya or kahit ang expiration niya is June 2024 pa. 6 months before kang expiration na yan. Pwede na po sinda, Ma'am Bem, mag-renew kang sendang mga business name registration online. 100% online na po kita. So, no need na po kamo magdigdi sa samuyang opisina. Kung igwa po sinang access sa internet, Ma'am Bem, ay aramdaman na ang kadaklan sa tuya, igwa naman kaya na mga access sa internet. Kindly po, duman na lang po kamo mag-renew kasi yung mga business name registration. So, ang website po kayan is www.bnrs.dti.gov.ph. So, halos po yan na sa search engine nindo na business name registration. So, friendly user na po yan, Ma'am Bem. So, pwede na po kamo mag-renew dyan. So, end-to-end transaction. So, din na po kamo kaipuan magpamasahe, magpirdi kay oras, pasiring dili sa muya, sa mga opisina dyan, sa comfort, kasi mga opisina man o sa mga harong, pwede na po kamo mag-renew. Ang bayad po kayan, Ma'am Bem, dakol po kitang option sa payment. Igwa pong sa True Bank, so kung naka-online banking ka mo, igwa po dyan, so Land Bank, pwede po dyan. And any other platforms na available dyan sa system natin. Yaw dyan ng GCash, kung igwa ka mo, ang popular na GCash. So, duman na po ang mode of payment natin. So, sa paagi po kayan, Ma'am Bem, may iwasan ta na ang oras na piperdong ka sa tuyang mga negosyante, pasiri lang digdi sa tuyang opisina, para lang mag-renew. So, tip kasi ng mga fingers dyan sa comfort kasi ng mga harong, pwede na po sinda mag-renew kasi ng business name registration. Kung ang business name registration po ninda, Ma'am Bem, 6 months pa bago ang qualified lang di mag-renew, 6 months prior to expiration kasi ng mga business name registration, pwede na po iyan i-renew. So ibig sabihin, Ma'am Bem, maski ang ano nila is May 2024 pa ma-expire. Pwede na po tinda mag-renew as early as today, Ma'am Ben. Pero Sir Ben, excuse me, paano ba iyan halimbawa kung may mamara-parabaga nga sa mga DTI offices o sa mga negosyo centers na ang tuyo ninda is ma-renew or ma-apply kay business name, ano ba ang pigagibuta dyan sa mga online applicants na halimbawa, dahil talaga sindang internet connection, dahil sindang way para makapag-register online
sa mga sadiri ninda. Halimbawa, bako man kita gabos baga teki, tatao ano diyan mag-connect, mag-input ka mga detalye. So, ano ang pwede tang maitabang sa Indatabi, Sir Ben? Yes, Ma'am Bev. So sa mga kliyente na madigdi sa opisina, nakahanda naman po kita, Ma'am Bev, na alalayan sila na mag-renew kasi ng mga business and registration or mag-rehistro using yung 100% online platforms natin na kung saan may nakaalat kitang mga computers, laptop, isa sa tuyang frontline para sinda na po mismo ang tuturuan ta matutukluan ta sinda kung paano pag-renew o paano pag-rehistro kasi ng business name. So, yan po sa tuyang mga pag-iriba dyan para po alalaya sinda in case may mga kahakutan po sinda. And sa pag-anticipate kayan, Ma'am Bem, so piga po tang sa mga LGU, sa mga boss na piga po ta, so business one, Okay. di ba? May One-stop piga po shop. na one-stop shop. Ang iba ta pang pag-iniba sa mga probinsya, sa mga LGU, yaon po sinda para po mag-alalay man sa mga business, sa mga businessman ta na mag-a-avail yung business one-stop shop. So may guwang man po kita dyan. So tig-advise ang tangani sa mga pag-iniba ta na kung pwede, kung dadagsaon sinda, magdagdag sinda, mag-alat sinda additional na mga laptop, computers units. Para ma-assess, ma-address natin yung mga pagkukulang na yan para sendang conveniente man sa yung mga negosyante. And dito na Ma'am Bem, pinakamaray na gibunin nila. Mag-online na lang po sila. Kung may mga kaputan man sila sa online, pwede po sila mag-message sa tuyang mga Facebook messenger, di ba, para mas madali sa tuyang pag-urulay, pagsimbag kasi ng mga kahaputan. Pwede po yan. Mas makakatabang po kita sa mga araw. Kaya pag naka-online, madali po yan mahiling, Ma'am Bem. Ayan, okay. So, yun tama, pag normally, pag January, nag-igo kitang ang mga local government units, nagsiset up dyan talaga, business one-stop shop. So, nganing so mga negosyante, dai na magpaduman pa sa mga opisina, maduman siya saro-saro. Yaon na dyan, gabos. So, gabos na mga opisinang kaipuhan para sa pagrehistro kan sa indang mga business permits. O, paano sinda di ba, yaon dyan si DTI, so gabos pang mga yan inaapod na one-stop shop. Kaya pag bulan na Enero, Sir Ben, during January, iyan set up ang business one-stop shop sa mga local government units. So, para mapadali ang sa indang mga transactions duman sa mga ahensya ng gobyerno na nag-i-issue ng mga licenses na manunungod sa pagpuon ki negosyo. So, yan po, pinapadali na ang sa tuyang mga transactions. Ayan. So, yung Sir Ben, yung mga apod kaini, ito bang mga SREs, no, na kaipuhan bagal taon-taon talaga sinda nagre-renew. Oo. So, pag ma-renew na sinda for 2024, tang sa indang accreditation sa DTI, duman sa na ini Sir Ben Pigigibo sa provincial offices? Tama, Ma'am Bem. So, may mga service and repair shop po dyan na nagdadangog. So, kay po nindo mag-renew sa muyang ahensya kasi yung accreditation, Ma'am Bem. So, ang accreditation good for 1 year yan. Kumpara naman sa business name registration na 5 taon. Ini naman na accreditation sa mga shop, sa mga repair shops na 1 year until December 31 kan taon lang ang sendang accreditation valid. So gusto na mag-renew, pwede naman po yan. Kung mag-renew mo niya na December pa sana, pwede na po yan. Pwede na din. Okay. File kang application sa renewal. And pig-remind ta, Ma'am Ben, kasi pag nag-renew sinda after January 31, kang masunod na taon, makakigwa sinda ka penalty. So, tiraman, Sir Ben, ang penalty ang penalty dyan, 25%, Ma'am Bem, kang accreditation fee ang babayadan ninda. Then, pag day pa sila nag-renew after mga pirang bulan na talagang pig-remind naman sinda, makaka-receive sila sa notice of violation for not renewing
the accreditation. So kay po hilingon po nindo yan na mga bantayan po nindo maray ang certificate of accreditation nindo na ma-validate and ma-renew ka sa muyang opisina. And sa mga consumers man na nagtatangkilik sa mga repair shops, humapot po kamo sa mga tagsadiri kang shop na yan. Kung iba po sindang accreditation. Ang accreditation yan, Ma'am Bem, na pigkatawta sa mga service and repair shops. Yan, saro sa mga pihiling ta para mahiling ta na talagang kapable sinda magtaok itong mga service na pig-offer nila. Sa auto man yan, sa motorsiklo pa yan, or sa mga appliances natin na nag-offer pa mga repair na yan. So kay puwanta po mahiling na kapable sinda mag-render kang service. Sa paagi kang, saro, ang pigiling ka. So, mga gamit nila, mga tools and equipment, kay puwanta po hilingon yan, Ma'am Ben. Kung talagang tama pa ang pigagamit nila mga tools na yan. And of course, wakayahan kansenda mga technician. So, required po dyan, ining test na national certificate or certificate of competency, kung rin ang applicable sa inda. Sa pagpatotoo na ang inadala nila sa test related duman sa pig-offer nila service na pagpapairahay. Yan po, saro sa pigigiputa, Ma'am Ben, para maproteksyonan ang satuyang mga consumers sa pag-avail kay ng mga repair services. Pati man na iwasan at minsan talaga kay puwanta ipa-repair ang satuyang mga sakyan, motorsiklo, or mga appliances na pigagamit yan para po magamit na otro. So, yan po ang consumer protection na pig-offer pag-abot po sa mga service and repair enterprises. Ayan, okay. So, ano pala, pwede na din mag-renew yan na December pa sana. Tapos, siguro, Sir Ben, ano naman ining oportunidad na ini na itong mga nag-ooperate na service and repair shops na daipang accreditation magpasiring na po sa DTI para mag-apply kang accreditation. Kasi pag nag-ikot baga Sir Ben, pag na found out na wala silang accreditation, pareho man ka itong sabi mo kasubago na so daipa nagre-renew na late na sa January 31, i-issuehan man kidi notice of violation. Sir Ben, pag na-issuehan ki notice of violation, igwa iyan na kauko lang penalidad din. Na? Yes, of course, Ma'am Ben. Sir Ben, ang minimum na penalty ka iyan. Pag di na justify nila kasi yung notice of violation, Ma'am Ben, ma-explicar mo sila sa mga provincial directors kung nata dahil sila naka-renew. Pan-validation ka sa tuyang provincial office kung justified ba sa pingkaw ninda, kung they na-justify, issue sila ng formal charge. Then duman sa formal charge, Ma'am Ben, duman makakigwa na ki-prayer para sa penalty. So, more or less kira Sir Ben, ang mga 5,000 pesos ang prayer pataas depende po sa maging gravity kang offense kung sa tuyang mga service and repair enterprises. So yan po so pigi-iwasan ta na day na kita mag-abot naman. Magsunod na po kamo sa pakiolay kasi mo yung opisina na mag-renew na until hanggang January 31 2024 para po maiwasan ta po ang anuman na mga konsekwensya na pwede ninyong hampangon pag-abot po sa pag-secure kayong certificate of accreditation sa tuyang opisina. Ayan, okay. So, bako man po difícil itong mga kaipuhan indong i-comply para makapag-rehistro or makapag-renew muda yaon man ang satuyang mga itong in charge na mag-facilitate o mag-assist sa indo para po maging legit na ang sa indong operation. Ining mga inaapod tang service and repair shops. So, mga nag-iirahay, yung mga auto, motor, asin mga, iba pa Sir Ben? So, mga appliances. Ayan, oo. So, gabos iyan dapat na para irahay o iyan ng mga service and repair shops kaipuhan, igwa iyan na accreditation sa DTI. On-top iyan ka itong mga iba panindang mga lisensya na tigpukoa para makapag-operate
kang sa indang negosyo. Pag repair shop, service and repair shop, kaipuhan ki accreditation sa DTI. Pero dapat dumansinda mismo sa provincial office. Ano, Sir Ben? Yes, Ma'am Ben. May jurisdiction po kaya kung saan po kamo located na lugar, doon po kamo masecure kasi doon certificate of accreditation. Kung located kamo Pulangi, then sa DTI Albay Provincial Office kamo ma-pick your certificate of accreditation. So, iyan po, kaipuhan ka mo magbisita sa Samoyang opisina. Kasi dahil pa yan ginigibong online. Kaipuhan talaga mag-visit ka mo sa mga provincial offices kang DTI. Kung taga Sorsogon, igwa kitang Sorsogon Provincial Office, duman man po kamo maduman para pa-accredit kang sa indong mga service and repair shops o mag-apply kang renewal. Ayan. Okay. So, Sir Ben, madalion sa napalan sa oras, 59 na. Sarong minuto na sa nakita bago mag alas 12. So, siguro, tawan ko na po ikaki-chansa na magtaokan sa imong panghuring mensahe para sa satuyang mga consumers, asin sa, syempre, sa mga negosyante na igwang mga kaipuhan i-transact sa tuya para makapag-operate pasinda padagos kan sa ilang mga negosyo. Please go ahead. Sige po, sa mga konsumidores nagdadago po niya, sa mga Noche Buena products, ito po ang pakiulay nilang po. Maging mapanuri po kita sa pagpilikan sa mga Noche Buena products sa Babakalunta. Always po, ilingon tayo ito kung label duman, kung anong pong yaw duman. Ang importante sa rin ka, subago, expiration date, para po makasigurado kita na ligtas ang mga Noche Buena products na Babakalon niya po. And ugalion na mag-assert kan sa tuyang mga rights bilang consumer. Kung may na-encounter po kamo na sitwasyon na kung saan ang pipapabayad sa indo duman sa cashier, iba duman sa presyo sa price tag or shelf price, ang permita dyan ruling is the lowest price shall prevail. So i-assert po ninyo yan na rights na yan. And di po kung magtugot sa mga consumers, di po kung magtugot na uuli ang kamo kulang or dulce ang uuli sa inyo ng mga retailers natin. Bawal po yan. Magreklamo po kamo sa muyang ahensya para po sa nagkakanigong action. And duman naman po sa mga Christmas lights, sa mga bakal. Again, ang pakiulay may magsunod po duman sa mga tips na tinaw may kasubago. Ilingon pong maray, basahon na maray itong mga labels na yaw po dyan sa Christmas lights natin. And sa mga business name registrants natin, online na po ang registration natin. Pwede na po kung mag-renew kasi itong mga business name registration. Maski 5 months pa, 6 months prior kang expiration kasi itong business name certificate, pwede na po kung mag-renew. And sa mga SRita naman po, until January 31, 2024, mag-renew na po kamo kasi itong mga accreditation para po ma-avoid yung mga penalidad na pwede nung kahampangon. So yan po, Ma'am Ben, ang sa tuyang mga pagirumdom. Merry Christmas po sa gabos na nagdadangog, sa mga pagiribat na dyan sa DCGB. Merry Christmas po, Ma'am Ben. Ayan, salamat na maray, Sir Ben. So sana magkaigo kita matuninong asin ligtas maugmang bagong taon asin Pasko. Sa Giraray, iyo po inian sa idong kaiba sa radyo si Bem Romano Birango nagsasabing wais ang consumer na may alam. Merry Christmas and Happy New Year. See you next year. Maray na po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo.